Diakui, terus Senar heeh, program heeh, sampai ini keluar ya. heeh, Sama buka folder di sini di memori. heeh, Berarti teman di SPP2 ya. heeh, Buka dulu heeh, mau pindah, heeh, cari foldernya transfer ini, heeh, pindahin ke itu namanya apa namanya, ke filenya. heeh, Sekarang select program, heeh, kalau satu select doang, ini udah tebel kan, heeh, pindah lagi, move heeh, kembali, ya, baru input. iya, Nah, iya apa. Kalau ini kemarin 8 giga